Le, tuni hi laksa final ven nikho nau te ve. Amun kong hun lang leo. Ana ve kit tau te ve, guys. Sa kap mun, mun chu ka lhung tauvin. Chulai mun hi hi. Vut khu kitung di. Program hi kipan nai lou hile kilom in. Mama jong kamu in. Mama chibai bol ta. Mama jong Ku Jackson jong chulai a smart deh ni kitung e. Kimo. Nu te hon jong mot a jo uvin. Sogin. Mo wa wa hita. Te li hita. Class 10 board exam bol ho chulanga kimu la tunia. Niam na pass diu na ho. Tuni hi sports hi. Chu pho di. Hoiya kisel di. Tuni guard hoi e mo e. Hoi Pu Mangdinlen. La khu as ka hero pu khat la ding me. Len mi tam mo ni na. Gari chi mi tam a tam chu, ta gut ma ka mu ran na, ti ma ti mu chu. Hi front line langa ka phone ti ho ngan ka nung hala me. Ya lun so Arjun. Guys, pang lai nim la kihol mo ke ya. Guys, vlog na bol lo. Hoi Pu Sen Pu, Sir Sen Pu jong, ong pe ong tan. Vlog ka bol chu. Tua hi. Film ulang a khat pe delu cham mo te. Guys. Laksa Meet 26 for healthy living and drugs free life. Mi vang hi vat lheh nalai e. Nice sa he. Test jong hi anem lang khat um lou an boi kei. Program hi hung kipan tale kilom in. Hello, hello, hello. Tuni prize ti ho le so. Hello, hello. 56 Laksa Meet 2026. Amun Chakap round final match, tuni final program mang thei dinga eiumsah u Pa Pathen thangvahna um hen lang. Tuni ikimanchahna diu program chomcha simlhahna in nei kate. Amasapen in guest ho simlhahna in nei kate. The 56th Laksa Meet 2026 closing ceremony, 28 February. Time hi aphat dungjuia kimanchah diu hin. Guest ho simlhahna in nei kate. Chief Guest a ipanpi diu Pu Onminthang Haokip, Secretary CDCC. Functional President a ipanpi diu, Pu Dominic Jamkholal Khongsai, Chief of Saibol. Guest of Honor a ipanpi diu, Pu Tinkholal Haokip, Chief of Gelbungjang, Pu Henjakhup Haokip, Chief of M Tolpijang, Pu Ginminlun Tungdim, Chief of Sajik Tampak, Pu Letthang Haokip, Mahajon, Pu T.T. Khongsai, Social Worker, Pu Ngamlen Haokip, Proprietor, JM Academy. Special guest a ipanpi diu, Pu Sokhomang Haokip, Chief of K Bethel. Chief host a ipanpi diu, Pu Jamkholen Haokip, Chief of Khopijang, Manager Laksa. Tuni guest ho iphun nau hintin, chule VIP, VVIPs tamtah kikou hin, VVIPs le VIP a kikou ho, lamkai ho, stage na ning topi ding kan tem uvin ahi. Detail program for final match. Main hom ding compere Golang Holngam keima kaitan. Program coordinator Pu Lunkhou Aho, Finance Secretary Laksa. Opening prayer. Welcome address Pu Tongsei, Vice President Laksa. Chuteng tengle special number 1, 2 inei diu hintin. Aban tengle Laksa Brief History kiti hi Pu Robert Gangte, Vice President Laksa in eipepi diu hintin. Aban tengle special number khat inei kit diu. Special number jou tengle Functional President in houlimna chomcha ineipe uvintin. Chuteng tengle special number inei pepe diu hintin. Aban bana program hin che intin. Closing ceremony and diu hoising ti khat hi achaina penpen cup thopchai tengle nei diu hintin. Hiche hi closing prayer hi Reverend Doctor Father Stephen kiti hin ama hi um theilou jeh a hi catechist in eikhelpi diu hitante. Ipi le Mi dim nai poi. Tu hi opening song. Wa hoi nei va. Sila hung kisei sei ai le. Opening prayer. Ti ta. Thil jong nai sai poi. Lungmun umtah taona ineipiu, Pu Letthangcho kipa thu seiyuvin tun. Laksa lapi na ngaikhom utin, Laksa lapi sa dingin James Arjun ikou tauvin ahi. Artist ho hi, na kikou phat na hung kisei lou ding hin, sound track ima ready sa na koi diu ahi. Hello. Hello. Hello, hello. Chemsa juna mi khura bel le, okay? Hello. Bonggari. Hello, hello. Bonggari lan sa chai chai teng le, holimna neipi ding, Functional President Pu Dominic Jamkholal Khongsai, Chief of Saibol ana ging dingin temna kahin nei e. Laksa final match dia hung fu na ba chai fu pa. Chibai. Ka pu ka pa in sa ko. Tun. Ka kipah in, English toh kisei le hams. Kiphatlamna in ka dim in. Ajeh chu kum 56 sung laksang kibol a hi ka dai le, mi mo mo jong kikou behseh lou ahin. Thupi tah tah in kibol ahin. Tunin hin gal le tol jeh in i bol jom thei pouvin, anop lheh nalai na in, hijongle, thom ho hiu kasah in, ahin tukum a kipat nai jeh chun khovei jongle, hichanga nom jo a organize ihin bol diu ahi ding ahi nalai jin. Ka kipah in, adeh deh in, organizing committee ho, hitabang gamsung le haosung khangthah te ho ngailutna jal a, hiche laksa hi avel a i bol thei jal uvin, ati din organizing committee ho chunga kipa thu kahin phong in ahi. Tunia players ho hin, khangthah ho hin, mipi te ho hin, tam sei pong kati in, seinom chang khat bou kanei in. Leiset chunga mihem a dinga tahsa lama i hat masat lou ahile, lhagao lama jong kihat thei lou ahi. Hichun tunin, chapang khangthah gollhang te ho, kichep lama i kipe uva, i tahsa a hat masat lou teng le, i tahsa dam thei lou teng le, thil dang jouse hi i ngaito vang le, i dei vang a chena thei lou ahi in. Hichun, kinepna ima jong neilou puma nei hin kou jong hi kahen. Hijongle, ken jong laksa, ka khang a dinga laksa guest khat a ka pan thei jal in ka kipah in, chukit jongle, ka jo kham khat in organizing committee kithopina neo khat peng katin, ka phat mun hi chan tan ding ka kipah e. Ka kipah e. Hello, hello. Functional President pa ding khut ha ding na be u te. Tun lai sapi diuvin Lenbai Touthang kou tin. Lenbai kichai chai tele. Nu Merina na kiung din kahin temin ahi. Hello. Hello, hello. Lebanon Sungpha. Okay. Kamasanga sateni chu alok thei lheh jeng ale na. Ipi le, genthei kahi jeng vangin, ila chu hin sa in kate. Genthei kahi jeng vangin, sipai laksa mi, phat sotpi gap ana um jongle, tukum 2026 a, avel a iman thei tah jeh uvin, phat pha eipeh uva amasapen in, Pau Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Akipah in, gal le tol genthei tah a hinkho iman jou nung u, kum thum jouvin, laksa mi, avel in ibol thei kit uvin. Tua kilhon in, tunin, jaum tah, Chief Guest Pu Onminthang, Secretary CDCC, Functional President Pu Jamkholal Khongsai, Chief of Saibol, Guest of Honour ho jouse ahin, chule Special Guest ho ahin, VVIP ho ahin, chule committee ho ahin, artist ho ahin, chule mipi ho jouse. Amasapen in kajanau le kangailutnau salam kahin pe uvin ahi. Phat hi pung 12 lang hung lhing tan, phat hung kinoh thim tan, thu tampi kasei lou ding ahin. Igel a le lunghel jong um in, gal le tol a phat sot tah, gal le tol ihin nei uva genthei hahsatna tamtah in thoh u ahin. Hijongle Pathen in eilungset uvin tunin laksa imeet thei kit tauvin ahile, Pathen in mai eipui uve ti kichen tah in akihen. Laksa hi ameet hi 56 ahitan, igel a le hiche laksa hi tunia kaseidoh nom hi chang khat chang ni bou kaseidoh ding ahin, phat sot tah kalah lou ding ahin. Tunin laksa hi pi le pu te hon itobang lamdol a ana man u ham tile, Pathen houna dinga laksa hi ana phudoh u ahin. Hiche laksa hi thinglhang mi jouse koima khantum umlou vel a, tribal jouse kigop khomna ana kimang jing ahin. Chutoh kilhon in tuchung jong hilai a hin ibol khom kit uvin. Igel a le, ipu ipa te ho ana bol lai chun homcha Pathen hou theina dinga ana bol u jong hitin, tunin vang hin laksa meet hi sports ahilouva le khangdong khangthah kichem them them hon ibol tauvin. Ipu ipa te ho vang chun nilhah le lenkhom ana bol jiu a, Pathen thu ana sei jiu ahin. Ipu ipa te ho product chu tua hi houbung tamtah um ahitai a chu houin a Pathen thu isei u tan. Sports hi hilai a ground a hile Tilbur Stadium phat phat a ibol jiu ahi ti kaseidoh nom in, hichun i umna cheh uva hiche laksa hi sports hi support ibol soh kei ding u taona, chule aneitum umlou ahi, eiho thinglhang mi jouse ahi ti gel soh kei diuvin mipi jouse kahin temin ahi. Chu ahin kasei nom tampi um in jongle phat hi akinoh in, laksa history jong jou lang le sei ding hon sei nan tin, ipi jongle tuni hin achaina pen a kasei nom chu, nu le pa, pi le pu te laksa ana phut masa ho tamtah ana mollem sa ho tamtah um tan tin, jongle tuna hi laksa lamkai lui tamtah jong um ding tahsan um in, chu jouse jong janau ingailut ho kivetsah uvin ahi. Toh kilhon in tunin, ken jong laksa hi kangailun, laksa hi. Ka memory chu hung kichai doh in, ipi hile. Thank you. Thank you.